Як наглашую у комисиї за културу, условия за доставанє средствох нєпременєни и за културно-уметнїцки дружтва оставаю на лоньским уровню. Конкурс за тогорочни проєкти отворени по 12. марец. А вчера у Шидзе закончена дводньова општинска смотра рецитаторох. У шицких трох катеґорийох наступели 158 рецитаторе и жири Културно-образовного центра, орґанизатора општинскей смотри, за зонску смотру у Сримскей Митровици, котра ше отрима 23. и 24. марца, вибрал 15 рецитаторох.